Güney Kore'de geçen yıl bir uçak yolculuğu esnasında kendisine sunulan hizmetten memnun kalmayarak uçağı kalkış noktasına geri döndüren havayolu firması eski yöneticisi Hee Tae-ho cezaevinden şartlı tahliye edildi. New York'tan kalkan uçakta fındıkların tabak yerine paket olarak servis edilmesine kızan Hee Tae-ho, kabin şefinin de işine son vermişti. Eski yönetici Ho'nun temyiz başvurusunu değerlendiren mahkeme, şahsın daha önce suç işlememiş olması ve çocuklarının da durumunu göz önünde bulundurarak şartlı tahliye verdi. Ho'nun avukatı müvekkilinin uçakta yaptıklarından ötürü pişmanlık duyduğunu söyledi. Olay Güney Kore'de büyük tepkilere neden olmuştu.